Kosto khe phaiwi satungo achugwi bubagrani kokno khnanani phaiba. Kaisano karon chwng jotono bubagrano hamjago, bubagrani thansano hamjago, bubagrano logi rinani hinwino norok tini oro sakhi wngwi phaijak. Abono chwng norokni je bubagrano hamjakmani je o mari, o marino chwng khao chubui toninai. Ani slai swkang kok narwknairok, chini ex MLA, chini borom gwnang CEM norokno sawi khwnarikha, bubagra chini bagwi tamo khlai tong. Chwng saimano bubagra chini Tipra Motha tei Kendro Sorkar tei Rajyo Sorkar miliwi tripakhik chukti kaisa wngkha. Tamni bagwi chukti? Chukti wngkha o Tripura hani Tiprasarokno, o kongthai bararokno, o narmungrokno chwng hani odhikar, je hao chwng tongwi tongo, oboni odhikar chwngno rinani wngthung. Chwng o hani bwsa wngwi, o hani nokphang chwng wngmani yagulobo chini thani rang puisani biyal. Aboni bagwi chwngno chini TTAADC no Kendro Sorkar direct funding khainani rang rohornani abono bo chuktio tongo. Chini Tiprasarokno je amswk uklogo usrujak bosongno bwswkango tubunani, sikkhai sikkhito khainani, tebo lekha kaham khlaiwi, porasona kaham khlaiwi, chini Tiprasarokno quality education rinani, abobo chini bubagrani naharmung. Oborokbo chini accord o tongbaio. O accord hai ko chukti ni bisingtwi chini Tiprasarokno mwthangnani, abono chini bubagrani naharmung. Chini borom gwnang EM norokno sainani chaitokha je chwng o hao tongwibo chini je tabuk o Jamthum area o chini je Tiprasa tongnairok, borokni nokni je nukhung, chwng je aro nok tangwi tongmani, nokhla sikonsa tongmani, aboni jagani kagoj keboni thani kwrwi. Chwng sudu chini dadu haikha thagu, chini borara chini, chini ani babuni babuni a jagarok bumung tabukbo chini nijini bumungwi khlaijakya. Khe abono chini ADC hapangno, chini ADC authority no, jodino o ha baknani odhikar, o ha rinani odhikar, o power chwngno jodi rikha hwnkhe, chini Tiprasarokno chwng o je jagani bumung khlainani rok abo chwng khlaiwi ri mankha mun. Tini chwng nugo, chini borom gwnang CEM sama hai, highway wngo, current sakatwi thango, train lama wngo, chini Tiprasarok compensation manya. Karon chwng chini documents, chini kagoj potro chwng kaham khe phunukgwi chugwi manya. Othocho chwng nai naidi, o amchaio chini Tiprasani bisingobo kwbangmano bike ni malik, gari ni malik, auto ni malik tongbaio. O chini bike ni, gari ni, auto ni registration certificate chwng jodi sankha hwnkhe chwng jotono phunugwi mano, karon abo khe chwng registration khlaijak. Aboni bagwi chwng phunugwi mano. Kintu o bike gari chwng bai sara jibon, chini busuk bwsarok bai sara jibon tonglangnani manwi ya. Phiya chwng abono khe importance riwi, baidhyo wngwi chwng aboni kagoj potro ma khlaio. Kintu chwng je hao tongwi, chwng niji baithang, aboni ulo chini bwsa bwtwi, chini bwsani ulo chini busuk, chini busukni bwsa, o chini busukni bwsani bwsa, kusung kusung o hao tongwi thanani, o hani registration khe chini thani kwrwi. Abono chini slai belai kheno chwng ukulugo kwlai tongmani main karon. Chwng ha ha hinwi sanlaio thikno, kintu o ha, o hani malik se chwng tabukbo wngwi manyakho. Othocho chwng o Tripura hao chwng o hani bwsa hinjago chwng. Chwng indigenous people hinjago chwng o ha o achai phaimani yagulo. Phiya chini thani indigenous wngwi chini odhikar je chwng manani nango, je chwng khlainani nango, aborok chini khlaijak kwrwi. Aboni bagwi chini Tiprasarokni o obosthano nugwino chini bubagra kha nangjago je Tiprasarokno ang mungsaya mungsa ri kwlangnai hwnwino tini chini bubagra saya nwngyawi nijino sacrifice khlaiwi sara Tripura o berai beraiwi chini dopharokno thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi, unity wngdi, unity se jotoni slai phan, thansa se jotoni slai phan hinwi chini bubagra chirikhogwi sawi tongmani jorao chwng tamni chini bubagrano chwng logi riya tongnai ba? Oboisoi tinini je o jonosabha chini borom gwnang MDC Dhiren ni bisingtwi tini chwng sawi mankha, o amchaini lukurokbo chini bubagrano logi rinairok kwbangmano tongo, chini bubagrano hamjaknairok tongo, thansani marino hamjaknairok tongo. Abo phaiwi naiphaidi hinwi chwngno invitation khaimani yagulo chwng tini o jagao omo hai kotor program onek din ni pore chwng North Tripura district o phai khlaimani chwng tini nukjagwi tongo. Chwng tini bujinani nango, saimanani nango je chini tabukni obostha je omo hai wngwi tongo, chini bwsa bwtwirokni, chini busukrokni obostha bo position o thang khlaiwino aborokno chwng uansuknani nango takhurok bukhurok. Haini bagwino chwng o jagao political khlainani simi chini naharmung ya, rajniti importance ya, chini dopha se jotoni slai important, ekeba nangkukmani, ekeba guruttopurno. Chini guruttopurno o dopha tini je chwng uansukmani, abono se chwng kaham khai, kuthuk khai ma uansuknai. Rajniti phainai thangnai, kwbangma bodol phainai thangnai, kintu chini dopha le chwng surokshit khlai mana rwknai, abono chwng uansuknani nangnai takhurok bukhurok. Chwng tini norokni bisingtwi omo hai khe je oswk satungo chini thansani marini kokno khnanani bagwi tini je phailaimani, omono kaisa chini proman je chwng tini chini o amchaini borokrokbo, o Jamthum amchaini lukurokbo chwng thansani marino hamjago, abono omo proman. Chwng Tripura hao tabukbo chini thani jora tongkho, chwng thansa khai tongwi mankha hwnkhe chini Maharajni je imang abo chwng salsa mukthang khlai manani hinwi chwng uansugo, poito khlaio. Tamo baba chini bubagrani imang, chini bubagrani imang omono je Tripura hani Tiprasarokno nijini odhikar rinani, nijini ha, nijini hani odhikar rinani, o jagao rang puisa dik diyao economically bo chwng development khainani, chwng Tiprasa amchaio chini je pore jaga school, eko chwng education no importance riwi, chini lukurokno kaham poremung riwi, chwng tebo dophani bagwi uansuk mannai jak khai, chwng tebo sikkhai sikhito wngna nangnai. Abo chini Maharajni, chini bubagrani uansukmung imang amo chini bubagrani. Chini bubagra bini rang puisa, ha, bini thani kuno obab kwrwi. Bo sabni bagwi ha sanba. Chini bubagrani already Rajbari o Agartala o prochur sompoti tongo, jaga tongo, ha tongo. Nijini bumungwino Shillong o tongo, West Bengal, Kolkata o tongo. Tei bwswk jaga nangba khoroksa borokni bo sao, amswk jaga nangya ani. Bini uansukmung, bini imang, omono o hani bwsarokno se chwng jaga tongnani thai kwlangwi ma thangnai. Aboni bagwi se bini choba. O choba o se chwng jotto tini je phaimani hai, tini o Jamthum je school nok, rwngnok nokhlao je omo hai khe achuklaimani. Sudu o jagao ya. Chwng Chwng tinini o pandani bisingtwi omono sawi rinani muchungo sara Tripura ni chini lukurokno, chini Tiprasarokno je phaidi jam thumo chwng tini omo hai khe nongkhorlaima hai kheno sara Tripura ni Tiprasarokbo chwngbo thansa khlai nongkhor mannai. O message chwng joto lukurokno chwng riwi mano tini o jam thumni bagwi kaisa udaharon hisabe. Abono norokno belai belai kheno hambai. Chwng tini o jagao phaibo kha kochomo je chini Tiprasarok tabukbo 100 ni bising 100 thansa ephano chwng at least obo hai program ni bisingtwi chwng Tripura ni joto Tiprasa je jara indigenous peoples tongnairokno chwng obono barta riwi mano, obono kok pinwi mano je naidi chini Tiprasa tabukbo bubagrani bisingtwi je yoknani je lama, a lama swnamthani chwng bebakno thansa wngwi phai mano tei thansa wngwi tongo. Obono tini jamthumni bisingtwi o udaharonno chwng tini phunugwi riwi mankha takhukrok bukhukrok.